ang osuk dini to maaf tu maya ngo subidah kerja pernah ikut mutai hana tahu ngo tangri man bising tu onek ani buka hamzang je jotono no asukai hamdaka o kaisa ni tongthai jaga man bai nok sapta suk tu phanta kai abo kai joto pale mole phai go tanggoya ko ani nok tonggo agi kering to nok no tabo riman bagai khu ang arondo no kai joto no hamdaka Gai tibra mo tan bising do chini buba garano tauk sakto ti botong ga abo bono bang hambai ani je asu tu mono hamdaka apti rok ta khai te je tabu asuk dol khai joto pale mole khai diman bising tu onek taku buku ba ani sak salai tongoro gai bono bang hambai na gai apti hamdaka ta ko suti diang Yagai wati rok sijagai kun semua yang musai rok matung ho rok kai wati rono bar phebe rok gai tabung kai asuk tongan nangla kha non je lai thanai sarkar yagro nang engko member chairman nang nogro bagi dabi rok sasan ka sangpa no muana no hei kai rok sawong kai ahini tong ta tong gai ko ulo kai kore rok apti rong tha kai tei tam kai kai som rok phon tangan nei apti rok kai tongan bising tei tabu motan bising tino teke sana joto taku buku ko ani sak salai ba ani busa putin soman phana joto soju kita khai ano taisa abaro khai u khai riman bagai nauro kubuina bong kha sukti phana ano saijo khai ma bo khai yang buba garani bising tibo min tin tabu obo hai manang asukti rok bono bo hamza ka angkai je ri nai rok bono bo ko hamza kata belakana hambai chini media persons no chung tini chini 26 January bisingo klaijak chini tola sikor block ni sikare baria DC village ni kami ni ga area ni je gausabani daguma kami o kami wo chung kisu salsa koi din sikang chung saiman ka jaga chini khorokse chakra borok chini tako okra harinanda chini phani saman bo belani jung jalo klaijak bin nogro hamjaya ge wati pampini tabuk jora phai tongka bo belani wana chinta klaijak rang puisa belai bialo klaijak ani bangai chung jot to jaga tini chini 26 January ni bisingo klaijak chini tipramothani joto youths joto tipramothani adong te monitoring ni te chini ang sakbai tham khoi journal ni te an logi tongo khoi district political district ni working president chini takokra chinta tithi te chini বিভিন্ন ডিসি ভিলেজ ni monitoring ni chini chairman vice chairman chunu jaga behlabari ডিসি ভিলেজ ni chairman chini lela mohan debbarma te chini jaga west champasara ni chairman chini rajesh te vice chairman chini manav te jate chakra te abuni oklogo ba kumang borok rok ni yak tongo borok mahai chuba thani borok balaina buskango agoge phaijak amogai tini chung jaga chubai mankha chini khorokse chakra chini phani saman bono chung tini nok pal kai phungni te phai chung pal baksa o jaga nok tangaya kani tiang tini complete khai rimanka amogai balakhina khaksangka mo joto hamari thango chini bubagran thani karon bono chini joto param chini bororno te chini tibrasam bisingo kaisa no halok kaham tinani bangai te kaisa no nangai tongman jara chubanai bangai bubagran chono encourage khaika bini dagi mongni bisinte chung tini yapri sei manka te kaisa chini borok bai borok chini halok no te sedre manka chini bisingo te kaham kai ngomika amani bisintini chung khoroksa chung chubamani bisintino chini bubagran naharmong te chini tibromotani naharmong tamo abun chung sei mano greater triple line mahika manai kaisa no maya momota kaisa no hamjangma bisinti chumai chubawi thanga keno chini naharmong chini je destination chini je naharmong o jaga chung sogai manai amungai chung jotono chubawai chung joto palbosakai buskango yapri sei mathanai hambai puilano hambai chini media person chono haino hai song thajinga chen journal chairman saka haibano bin logi kisa joranai ang song tinero 26 January ni chini Sikarbaya DC village ni 2 number ward dagwa kami chini sakra Horinondo bini nok nukung hamia song koikna ga chini kaisa media te song nungmani on bagoi song tini chini tibramo thani ngai song belakai kha hamia ga song bini bono kisisa song je mansak subrani phailejaka
oro जों tini bono bihai building norok rimai apano bo abato bini sorkari nok bo maya ko hapano bo murija kini जों khanao je maya sak abato tak wati pamtei wati phana jora hangkhaba जों bono kisa tamnai tin nok bai phano tei wa berari oi phano जों bono kisa suba so khaika tini oro suba so khaina phatini ingkai sini zonal chairman tongo tei sini political district toton tongo abon logi sini block asrambari block committee ni sini vice chairman sini borong nang subol sing tei vice chairman sini borong nang susil nakadi borong nang susil vice president borok botini manjaka tei TWF ni wo phaika secretary tei vice president abo herok tei monitoring ni chairman member tei kobongo tongo sini gonjon songrok sini yo dongni wo kobongo tongo jotoni bumung sung kuliya norok oro sini protection nongnai jotoni bumung sung oro khuimalia obhage sung jotono tini sung kisa misa roi sung sini tiprasa dofano sung muthanai jotono kisa misa sung rang pusar khibui sung tini obhage phaika sini bukha sung tabu belai khe tongrok tamhole sung jekono borono sugya phano sung je masa kisa subai mekai sini kharok belai khe khaksango tei top tongtogo sung sanamu sungai tini abahaino sung lukurno jotono sini tiprasa dofano sung tini neji kri phano rang khoksa khono ni nor bo obhage no subari nei kisa kok sanamu sung asono hambai